Witamy po raz kolejny w naszej strefie węgla. Słuchajcie, drodzy Państwo, jeśli tutaj chodzicie po naszej strefie, podziwiacie te wspaniałe atrakcje, stoiska, to oczywiście bardzo zachęcamy, róbcie to nadal, ale teraz może zróbcie sobie przerwę, zasiądźcie tutaj i posłuchajcie tej wspaniałej debaty, bo że będzie wspaniała i owocna, przepełniona intelektualnie, to jestem o tym przekonany. Natomiast jeśli słuchać nas jeszcze na przykład na korytarzach Międzynarodowego Centrum Kultury, to również zapraszamy, podążajcie za tym głosem, za tym dźwiękiem. Będziemy rozmawiać, jakiego węgla potrzebuje dziś kultura. To będzie nasz pierwszy panel dyskusyjny dzisiaj. Uczestnikami debaty będzie pani Bogna Świątkowska, dziennikarka i promotorka kultury, powszechnie określana jako matka chrzestna polskiego hip-hopu, Color Shock. Wiemy wszyscy. Czy będzie z nami pan rektor? Pana rektora niestety zabraknie, ale z pozdrowieniami oczywiście od pana rektora dla wszystkich osób oglądających. Oczywiście. Jest to w kolejności. Tutaj pytałem o pana profesora Ryszarda Koziołka. Jest oczywiście profesor Grzegorz Hajnderek, tak jak zostało powiedziane, drugi rektor, dokładnie rektor Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, artysta grafik, autor prac poświęconych m.in. problemom zmiany klimatycznej i pandemii COVID-19. Jest z nami pani Anna Dziewit-Meller, pisarka, dziennikarka, redaktorka naczelna grupy wydawniczej Foksal. Napisała m.in. opowieść Od jednego Lucypera, która jest osadzona niedaleko, bo w Chorzowie, czy dotyczy Chorzowa. Jest z nami również pan dyrektor Robert Ściupa, czyli dyrektor Śląskiego Centrum Solidarności i Wolności, historyk, autor prac, no i prowadząca ten panel, czyli pani profesor Marta Tomczok. Możemy zaczynać. Oddaję głos. Nikt lepiej tego nie zrobi niż pani profesor. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję Państwu, że zechcieliście przyjąć zaproszenie do dzisiejszej rozmowy. Myślę, że to będzie rozmowa wyzwanie i mam takie wrażenie, że takiej rozmowy jeszcze w naszym kraju nie było. Tak. Myślę, że przed nami po prostu takie pionierskie zadanie, roboty na temat tego, jak dekarbonizować kulturę. Dekarbonizujemy energię przede wszystkim, dekarbonizujemy nas samych, dekarbonizujemy Polskę, dekarbonizujemy głównie prawodawstwo i mam wrażenie, że na tym skupiamy się przede wszystkim. Węglem zajmujemy się przynajmniej od pół roku, nie tylko na Górnym Śląsku w związku z Śląskim Festiwalem Nauki, to jest takie małe miki powiedziałabym, ale po prostu w kraju w związku z tym, że miało go zabraknąć tej zimy, co też zresztą każe myśleć, że jak mówi stare polskie przysłowie, jak trwoga to do Boga, a miało nie być już tego paliwa kopalnego w takiej ilości, prawda? Ale jak pokazała wczorajsza debata, główne mocarstwa Europy w czasie kryzysu energetycznego i takiej reglamentacji węgla zwróciły się właśnie z powrotem do węgla, bo mogłoby go zabraknąć. Co w tej sytuacji ma do zrobienia kultura? Czy ona w ogóle może się dekarbonizować? Aniu. Ja mam zacząć. Tak. Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie na tę debatę. Ja oczywiście nie znam się na węglu, nie znam się na energetyce, nie znam się na paliwach, znam się tylko na pisaniu i wydawaniu książek. I właściwie ta rozmowa jest dla mnie naprawdę wielkim wyzwaniem, bo trzeba być trochę tutaj twórcą i tworzywem jednocześnie, spojrzeć na swoją własną twórczość też w kontekście tej dekarbonizacji. Jeżeli idzie o o naszą pisarską, artystyczną działkę, no to ja myślę, że dzieje się coraz więcej i robimy bardzo dużo, my pisarze i pisarki pochodzący ze Śląska, ze Śląskiem związani, żeby dekarbonizować tę opowieść. My ją po prostu rozpoczynamy, my ją opowiadamy, my jakby zaczynamy spoglądać, mówię o sobie, zaczynamy spoglądać z pewnym niepokojem także na to, co Śląsk nam zrobił. Ja już od 20 lat tutaj nie mieszkam i kiedy wracam do wspomnień dotyczących dzieciństwa, co też w jakimś sensie zrobiłam w mojej książce Od jednego Lucypera,
abstrahując już od kontekstów historycznych, politycznych, tego wszystkiego, o czym piszę, no to myślę też o radykalnym wpływie tego, że żyłam w latach 80. i w okresie transformacji na Górnym Śląsku, tuż pod zakładami przemysłowymi Azoty w Chorzowie. Widziałam z okna mojego pokoju ten gruby, tłusty komin, który stał i z którego takie kłęby żółtego dymu w naszą stronę zawsze szły. I rzeczywiście to jest taka myśl, która mi od niedawna intensywnie towarzyszy, czy ja się po prostu po śmierci rozłożę i jak bardzo zanieczyszczę swoimi zwłokami po prostu gościnną warszawską ziemię cmentarną. To są takie pytania, które należy sobie zadawać. Znaczy w sensie, co się stało z naszym zdrowiem? Jak my zapłacimy za to, że tutaj mieszkaliśmy? Wydaje mi się, że nikt tych pytań nie zadaje i trochę zaczyna je zadawać kultura. Ja bardzo wierzę w ogóle w taką moc opowieści. Uważam, że mimo iż kultura w takim, zwłaszcza literatura w jakimś takim oficjalnym obiegu, ona jest jakaś taka pięciorzędna i bardzo mało się o niej mówi i jakby taka refleksja na temat mocy opowieści praktycznie nie istnieje. Tak uważam, że wszyscy jesteśmy prowadzeni przez opowieść i nie znoszę tego słowa, ale narracja naprawdę jest tym, co tworzy naszą świadomość, więc chciałabym, żebyśmy opowiadali sobie o tym, co nam się tutaj przydarzyło. Na przykład mam takie pytanie, takie otwarte pytanie. W tym Muzeum Hutnictwa w Chorzowie, które jest bardzo cenną instytucją kultury, mam wrażenie, że tam na przykład ten aspekt, co się działo z naszym zdrowiem w związku z tym, że była huta, tego tam w ogóle nie ma. Znaczy nie ma takiej refleksji o wpływie huty Kościuszko na zdrowie moich rodziców, dziadków, moje. Nie ma tego. Tak jakby ten problem nie istniał, a on istnieje po dzień dzisiejszy. Tak przekazuję to w moim kodzie genetycznym, moim dzieciom. Więc dla mnie dekarbonizacja oznacza również próbę zadania takich trudnych, niewygodnych, okropnych pytań. W sensie, no i co z nami będzie, tak? Znaczy w sensie, co z tym karbonem we mnie? Bardzo dobrze, dziękuję. Pani Bogno. To ja trochę proponowałabym zmienić tę dekarbonizację jednak na karbonizację, dlatego że kultura i sztuka, artyści, artystki od bardzo wielu lat w swoich rozmaitych działaniach zwracają uwagę na to, co się działo na Śląsku, jaka jest historia śląska. To właśnie oni nasycają naszą kulturę tym obecnością węgla, której nie można ignorować, nie można jej jednokierunkowo czy jednotematycznie tylko traktować. I to oni powodują, że temat węgla staje się bardziej skomplikowany, bardziej złożony. To pytanie o zdrowie na przykład, czy o konsekwencje przyspieszonej likwidacji zakładów, które działały tutaj na Śląsku. Te tematy stawiają fotografowie, fotografki, osoby, które zajmują się twórczością artystyczną na bardzo wielu różnych polach. I to oni powodują, że węgiel staje się tematem, staje się rzeczą do omówienia. I również własnymi życiorysami wprowadzają te wątki, mówiąc otwarcie o tym, skąd pochodzą, jaka jest ich historia. I wydaje mi się, że dla takiego nasycenia węglem polskiej debaty publicznej kultura robi bardzo wiele. W ostatnich latach te projekty przybierają specyficzną formę, właściwie interwencji aktywistycznej, która miesza sztukę z takim mocnym zaniepokojeniem, które może przybierać formę wręcz takich akcji protestu, akcji interwencyjnych, czy też projektów naukowych, które badają specyfikę tego konkretnego złoża, pokazując ogromne pokłady naszej niewiedzy na temat tego, czym jest węgiel, bo węgiel nie jest tylko paliwem. Jest historią tej planety. Jest zakopanym słońcem. To jest tytuł wspaniałego projektu Oli Jach i Michała Dąbrowskiego, który pokazuje węgiel jako przeszłość, daleką przeszłość, która leży głęboko pod ziemią i która nosi ślady tych lat, których
my jako ludzie, jako te istoty, które dzisiaj z tego węgla korzystają w sposób wulgarny, nie pamiętamy, nie doceniamy. I zresztą w tej gazetce, którą tutaj Państwo możecie w czasie festiwalu zdobyć, wydaną przez ASP w Katowicach, jest no właśnie i Uniwersytet Śląski, tam jest bardzo mocny ten wątek odkrywania węgla na nowo. Tego nie tylko paliwa, ale także pewnej kapsuły czasu, czegoś, co powinniśmy traktować z ogromną czułością i ciekawością, na które węgiel zasługuje. Na karbonizację jeszcze przyjdzie czas, mam nadzieję, w naszej rozmowie. Ta dekarbonizacja, o którą pytam, to jest jednak nie tylko pewien projekt unijny, projekt prawodawczy, prawny, dyrektywa prawna, ale przede wszystkim pewien projekt klimatyczny, który każe nam, mieszkańcom planety, żyć tak, żeby nie produkować nadmiaru gazów cieplarnianych. Musimy je obniżyć. Właśnie słowo dekarbonizacja jest na tyle wieloznaczne, że prowokuje do pytań o karbon i świetnie, że prowokuje. Wydaje mi się, że teraz jest właśnie idealny czas, żeby zbudować taki pomost, zwłaszcza w kulturze, między karbonem i dekarbonizacją. No, nas humanistów, prawda, ta etymologia tutaj bardzo porywa i uwodzi. Ale dekarbonizacja to jest przede wszystkim jakiś problem jednak związany z energetyką i bardzo brakuje mi jednak w naszej kulturze oprócz tego moratorium węglowego, porzucania węgla, refleksji na temat tego, co go zastąpi, znaczy odnawialnych złóż energii, wodoru, nie wiem, tak zwanych czystych technologii węglowych. Mam wrażenie, że tutaj sztuka może po prostu wszystko, bo ona jest chyba najczystszą technologią węglową, jaką można sobie wymyślić, prawda? Najczystszą. Nie, tutaj muszę się nie zgodzić bardzo, dlatego że instytucje kultury powinny regularnie robić audyty ekologiczne. I zresztą taki audyt ekologiczny został stworzony przez niesamowicie ciekawą inicjatywę, która się nazywa Klimat dla Kultury. Bardzo Państwu polecam. To jest dostępna w internecie strona, na której znajdziecie bardzo wiele różnych, nie tylko rad, przepisów, dokumentów, ale tak napisanych, żeby instytucje kultury mogły je wdrożyć. No, wydaje mi się, że ślad węglowy kultury jest bardzo wysoki. Podróże, produkcje wystaw, festiwali, to jest naprawdę bardzo duży problem i kultura powinna się pod tym względem zmitygować. Takie próby istnieją. Są tu pewne problemy, o których może dzisiaj nie będziemy rozmawiali, to znaczy jak się uzasadniać wobec na przykład pieniędzy publicznych, podczas kiedy one oczekują wysokich wskaźników uczestnictwa, rozmachu, no wiecie Państwo, wszystkich tych rzeczy, które Widzimy powodują, to właśnie. No, a z drugiej strony mielibyśmy się jednak mitygować, ograniczać i dbać o to, żeby ten ślad węglowy kultury był jak najmniejszy. No, produkcja naprawdę z rozmachem prowadzonych ekspozycji to jest duży problem. Poza tym produkcja niektórych z tych dzieł jest także mało ekologiczna. No i tutaj zaczyna się temat, który dzisiaj nie jest chyba tematem naszej rozmowy, ale ja zaznaczam, lodowiec. Ja zaznaczam, że kultura zastanawia się, ma tę autorefleksję. Rzeczywiście tutaj bardzo dużo jest myślących ludzi w kulturze. Natomiast to, czy kultura podejmuje takie konkretne już problemy dotyczące paliw, tego, czym będą paliwa przyszłości, oczywiście, że tak, dlatego że kultura jest w swoich wymiarach interdyscyplinarnych bardzo zainteresowana tym, co się dzieje na zewnątrz. To, że nie wychodzi z jej trzonu na przykład, nie wiem, 100 think tanków, które byłyby efektywne, a mogłyby, to wynika tylko i wyłącznie z konserwatywnego pomysłu na kulturę w Polsce, które nie pozwala na finansowanie tego potencjału intelektualnego, który artyści i artystki mają i które mogliby włożyć wraz ze środowiskiem naukowym do wymyślania przyszłego świata. A więc to jest też zaproszenie do przyszłych pokoleń, żeby nas w tym wsparły nie tylko uczestnictwem w publiczności naszej debaty, ale też wspieraniem nas w tych staraniach. Grzegorzu? No cóż, ja mogę dodać po tym, co Bogna powiedziała. No mi się wydaje, że w ogóle trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że my dopiero rozpoczynamy. I to rzeczywiście jest
wina pewnej atmosfery, klimatu. To są też takie pojęcia, które mają charakter ekologiczny, ale też właśnie mówią o pewnym jakby środowisku tego, w jakim funkcjonujemy. Wydaje mi się, że dopiero zaczynamy. Ja sobie przygotowując się do tej dzisiejszej rozmowy, czy jakby tam próbując jakoś wejść w temat, przeglądałem to, co się tutaj działo w ostatnich latach na Śląsku i tak dostrzegłem działalność Galerii Kronika na przykład i projekt Stacharuksz Metropolis, prawda? Tutaj mam zresztą katalog, jeśli możesz. W Into Nature wyszła taka piękna książka też o jakby alternatywnym sposobie widzenia Śląska. Ale to, co na przykład tam jest głównym tematem, to są koszty społeczne, prawda? Tutaj pani też o tym wspominała, o zdrowiu, o takich rzeczach. My się bardziej zastanawiamy nad sobą. Natomiast tutaj jakby chyba potrzebna jest taka zmiana tego paradygmatu. No to, co jakby niesiemy na sobie i co jest skutkiem, no to jest jakby sami sobie to zrobiliśmy. To jakby sobie też trzeba powiedzieć. Natomiast ja się zgadzam absolutnie z tym, co Bogna powiedziała, to znaczy uważam, że powinniśmy postawić taką nie wiem, jakiś sobie cel w postaci karbonizacji, czyli, bo zwróćcie Państwo uwagę, że i szczęśliwie, że mówimy o karbonizacji, czyli o tym czy o tym słowie carbon właściwie. W angielskim to jest jakby to fajne rozróżnienie między coal i carbon. Myśmy kiedyś robili w Akademii taki projekt, który się nazywał coal, to było już, nie wiem, z 8-10 lat temu. No dzisiaj jest to bardzo ryzykowne, prawda, gdybyśmy nazwali projekt coalem znowu, więc tu już jakby jest pewna zmiana, ale my jesteśmy na początku. Ja tak szukając sobie pewnych artystycznych jakichś takich praktyk w tym kontekście, o którym teraz mówię, to jest ich niewiele. Tak naprawdę no nie widzę ich sporo na polskim gruncie, więc jest to dopiero, myślę, początek jakiejś drogi. Głównie koncentrowaliśmy się na tym, jak to jesteśmy biedni, jak to jesteśmy wykluczeni, jaki jest ten koszt wyplucia pewnych grup społecznych przez proces industrializacji itd., więc... Ale czy jest możliwa dalsza droga bez tego pierwszego etapu? No wydaje mi się, że... Nie, właśnie, tak, właśnie, ale nie? wydaje mi się, że ten temat już, a ten akurat temat jest dosyć mocno przepracowywany, natomiast spojrzenie na tę rzeczywistość poprzez taki filtr głębokiego czasu, prawda, to jest chyba, to nas prowadzi jakby krok dalej, czy kilka, no właściwie myślę, że krok to nie jest tutaj dobra metafora. Śląskie Centrum Wolności i Solidarności to jest bardzo wyjątkowa przestrzeń, która może nas uczyć również dekarbonizowania się przez tradycję i przez pamięć, której nie można odrzucić. Te drgania między coal i carbon są oczywiście znaczące i my je słyszymy, my ich doświadczamy, ale coal culture to są coal culture, a nie carbon culture. Jednak wychodzimy, czy nasza tożsamość wyłania się z kultur węglowych i to, czego mnie bardzo dotkliwie brakuje, być może pan Robert to zaraz dopowie i opowie, to jest napisanie polskiej kultury węglowej. Brytyjczycy napisali swoją, Niemcy napisali swoją, Amerykanie mają wiele takich kultur węglowych, które są bardzo holistyczne, które są bardzo globalne. Tam jest miejsce na wszystko, na sztukę, na kulturę, na materialność, na nasze zachowania, na praktyki. A Polacy piszą ją, właściwie jej w ogóle nie piszą, ale myślą o niej też bardzo politycznie, prawda? Polityka i historia. Jak pan, przygotowując do oddania to świeżutkie, nowe, porywające muzeum, właśnie myślał o kulturze węglowej, ewentualnie dekarbonizacji, tym, że ono przychodzi w tym momencie, w którym przychodzi? Znaczy ja, proszę Państwa, mam taki pomysł i taki projekt, jeśli chodzi o węgiel, że on jest podobny do tej tematyki, o której wspomniałem na swojej wystawie, czyli o problemie historycznym związanym z pacyfikacją kopalni Wujek, gdzie my staraliśmy się najpierw oswoić z tragedią, znaczy oswoić z pewnym problemem, który się pojawił wtedy. I staraliśmy się oswoić kogo? Tych ludzi, którzy to przeżyli. Podobnie jest z węglem. Znaczy ja mam wrażenie, że my jesteśmy przed takim etapem i tu jest ogromne wyzwanie dla kultury. Mianowicie przed etapem oswojenia się z węglem. Znaczy najpierw trzeba go zrozumieć. Znaczy przyjść na taki etap i powiedzieć sobie, okej, ale te wszystkie miasta, w których żyjemy, te wszystkie domy, dzielnice zostały wybudowane dzięki węglowi. Ci wszyscy ludzie, którzy tutaj mieszkają,
pracowali, a może nadal pracują w kopalniach. Te sklepy utrzymują się dzięki kopalniom. Musimy zadać sobie ten pierwszy element i zrobić sobie taką diagnozę aktualności, która jest i która funkcjonuje. I dopiero od tego wyjść i zacząć się zastanawiać nad tym, co dalej i co z tym można zrobić. Proszę Państwa, jeśli chodzi o kulturę, to mamy niestety pewien problem, bo ta kultura, Państwo wspominali i Kronikę tutaj w Bytomiu i kilka innych wystaw, które ja też widziałem i mam świadomość tego, co się dzieje. Natomiast, no bądźmy szczerzy, no w Polsce aktualnie węgiel jest postrzegany tylko i wyłącznie przez firmy Kazimierza Kuca. I to jest tylko i wyłącznie ta norma, która się utrzymuje. A to nie jest dobre rozwiązanie. I myślę, że jedyną opcją jest to, aby starać się najpierw opowiedzieć tą historię tych ludzi, którzy ten węgiel wydobywają, bo ja cały czas powtarzam, że to nie węgiel, ale ludzie przede wszystkim, to człowiek. Jeśli opowiemy tą historię, jeśli opowiemy historię tych ludzi, zderzymy się z tą historią, z tymi wydarzeniami, z tą przestrzenią myślenia, to łatwiej nam się będzie o czymkolwiek rozmawiało na przyszłość. To jest droga do przyszłości, którą należy podjąć, aby cokolwiek zmienić. Takie jest moje myślenie i podobnie myślimy o węglu. Znaczy, jeśli ta rozmowa nie będzie prowadzona w odpowiedni sposób, to tak naprawdę nic nie zyskamy. Ja powielokroć jeżdżę po różnych miejscach na Śląsku i spotykam się z wieloma ludźmi i mam takie sytuacje, gdzie jest jedna kopalnia w mieście i wszystkie sklepy, wszystko dookoła jest związane z tą kopalnią. Znaczy, wejście tam i wytłumaczeniem, proszę Państwa, koniec węgla. Za 5 lat, za 10. To w ogóle się nie sprawdzi. I rozmowa tak naprawdę powinna także przejść na etap wyższy techniczny, bo ci ludzie technicznie są bardzo dobrze przygotowani. Wyższy poziom techniczny oznacza to, że my im mówimy, że coś będzie w zamian. I to coś jest bardzo konkretne. To coś jest bardzo namacalne. To jest tak, jak kiedyś rozmawiałem z jednym z górników, proszę Państwa, i on mi mówił właśnie, że 70% elektryczności jest z węgla. Ja mówię, no dobrze, no to samochód elektryczny. On mówi, no dobrze, da mi pan 250 000 na Teslę, ja sobie ją kupię. Mieszkam w Chorzowie aktualnie i nic się nie zmieniło, wie pani, bo przy ulicy Hajduckiej, jak biegam czasem albo się przemieszczam, tak, to cudowne, ale przemieszczam się jest o tyle trudno, ponieważ ten smog czuć. Ten smog czuć też, ja się nad tym często zastanawiam, bo ten smog w zeszłym roku mniej, 2 lata temu mniej, dzisiaj wyjątkowo mocniej. I tu też podchodzę do tego zdroworozsądkowo. No bo skoro ta pani w Familoku na Hajduckiej, która mieszka, wcześniej tonę węgla kupowała za 700 zł, a dzisiaj ma zapłacić 2,5, to pali tym niestety co ma, cytując klasyków. I to jest pewien kłopot także ekonomiczny, na którym my się musimy skupić. A co do kultury, bo wrócę do kultury jeszcze na koniec, aby to zaakcentować, no to mi brakuje naprawdę reportaży, książek o Śląsku, dobrych książek o Śląsku, o tym, jacy są ludzie. Kaś na przykład. No Zbyszek Rokita to zrobił całkiem nieźle, tak? Ale Zbyszek co zrobił? No spotkał się z ludźmi, tak? Spotkał się z ludźmi, wyciągnął te wszystkie historie od nich i opowiedział tą historię. Może o węglu też należy zacząć w ten sposób opowiadać, żebyśmy poszli krok dalej, żebyśmy zmienili perspektywę i wtedy na pewno będzie łatwiej. To była prawdziwa perspektywa muzealnika, muszę powiedzieć. To znaczy przytrzymać pamięć, wiedzę, a ja bym chciała jednak wprowadzić perspektywę przyszłościową. Zgadzam się z panem pod wieloma względami, pod kilkoma nie mogę. I spróbuję wprowadzić takie napięcie. Otóż wydaje mi się, że ustawianie całej debaty na właśnie kultywowaniu tego, co było wstecz, nie pozwoli nam skutecznie wymyślać do przodu, przyszłości. Dlaczego? Dlatego, że będziemy po prostu konserwować przyzwyczajenia, czy też takie formaty myślowe, które nie pozwolą też uargumentować dobrze odejścia od węgla, czyli transformacji energetycznej. Jest pan też optymistą ogromnym, uważając, że wszyscy oglądali Kuca. Niestety uważam, że poza Śląskiem raczej ta narracja dotycząca historii Śląska, czy historii wydobycia węgla, ona jest bardzo naskórkowa i nie wiem, czy ktokolwiek sobie tym w ogóle zaprząta głowę i tutaj rzeczywiście, zgadzam się, jest duża robota do zrobienia, no bo nie można ignorować tej historii, ona jest strasznie ważna i trudna, i politycznie, i nie wiem, ta dyskusja o tym, o charakterze Śląska i autonomii, no po prostu miliardy tematów, tak? I to kultura bardzo sprawnie i ciekawie podejmuje. Ale przede wszystkim
Ja marzę o tym, żeby Pańskie Muzeum na przykład miało dział edukacji, którego głównym tematem jest przyszłość. I przyszłość rozumiana nie jako kultywacja pomnika, tylko kultywacja wiedzy o tym, w jaki sposób mamy odejść w kierunku nowych źródeł energii. Jeszcze nie. Właśnie muszę To przyjechać. zapraszam. Jest taki moment i myślę, że będzie pani zaskoczona. Fajnie. No w każdym razie tutaj według mnie też bardzo ważna sytuacja dla kultury. Jest oczywiście ta część, która przytrzymuje wiedzę i historię, ale musimy dbać o wyobraźnię, o naszą wspólną wyobraźnię. Chciałabym zaingerować w słownik tych wypowiedzi. Mówimy nie o węglu, tylko przede wszystkim o Śląsku, o historii Śląska. Ja też wiem, że pana Roberta tutaj trochę o to pytałam, ale i tak idziemy w stronę ludzi. Węgiel człowiekiem nie jest i jeżeli czegoś mamy zbyt dużo w myśleniu i mówieniu o węglu, w tradycji również, to człowieka. Jesteśmy w czasach, kiedy już historie nieantropocentryczne i to, jak je opowiadać, mamy trochę przetrenowane. I wejście do węgla przez zwierzęta, przede wszystkim rośliny i kamienie i całą refleksję, jaką wokół tego kultura wypracowała, wydaje się łatwiejsze. Nie musimy, a powiem nawet więcej, jest nas tutaj nie za dużo na sali, to mogę powiedzieć, chyba nawet nie powinniśmy wchodzić do niego przez Śląsk, bo wchodzimy przez tożsamość. Dyskurs zaprzeszły, dyskurs, który osiadł w postmodernizmie i chyba już nie ma nam zbyt wiele do powiedzenia. Martyrologii ludzi, nawet zwierząt mamy za dużo. Tu ja się z panią Bogną nie zgodzę. Tradycja jest nieodkopana. Gustaw Morcinek jako autor Pokładu Joanny nigdy nie był dobrze przeczytany, bo nigdy nie mieliśmy sposobów na to, żeby zobaczyć ten fenomen nieantropocentrycznego opowiedzenia dziejów jednego pokładu, najprawdopodobniej kopalni Bobrek, jaki on tam opowiedział. W jednym z tych rozdziałów opowiedział również tragedię koni, ale przede wszystkim opowiedział tragedię geologiczną, w którą uplątali się również ludzie, wchodząc tam i wydobywając węgiel. Kultura tego nigdy nie potrafiła zrobić. Moje pytanie jest więc takim pytaniem przede wszystkim o możliwości opowiedzenia węgla w sposób materialny. Do materialności węgla potrafi się dostać przede wszystkim nauka i sztuka. Obraz, wizualność. Narracja ma z tym ogromny problem. Ona jest pewnym wykładnikiem, pewnym transmitorem, pasem transmisyjnym, ale przede wszystkim najfenomenalniej zrobi to haptyczna sztuka. To ma taki... Wrócę jeszcze do tej polemiki tutaj, bo to jest rzeczywiście bardzo ciekawe i to właściwie pani poruszyła, dała ten przykład tego Muzeum Hutnictwa, prawda? Tam się nie pojawiają pewne wątki, ale ja z Adamem Kowalskim rozmawiałem i z kolei byłem zauroczony jakby jego koncepcją i w ogóle genezą tego muzeum. Właśnie dlatego, że to, o czym pan dyrektor mówi, on jakby tak on pracował z ludźmi i to nie jest znana historia, myślę, tak szerzej, dlatego ją pozwolę sobie w dwóch zdaniach opowiedzieć. On jakby przygotowując tą narrację, poszedł do szkół i rozmawiał z dziećmi, przeprowadzał warsztaty i tak dalej. Okazało się, że tam nie ma w ogóle żadnej transmisji międzypokoleniowej. Tam pokolenie dziadków tych dzieci jest pokoleniem milczącym, to jest jakby z poczuciem wstydu, że uczestniczyli w czymś w ogóle jakimś brudnym, prawda, i tak dalej. I ta praca przez nich wykonana przez ten zespół była pracą jakby ponownego przywracania pewnych więzi, pewnych jakby opowieści właśnie międzypokoleniowych. I to mi się wydaje bardzo ważne. To znaczy, oprócz tego, że my sobie dzięki sztuce, dzięki narzędziom, jakie sztuka ma, zrobimy taką szkołę odczuwania, taką szkołę zmysłowości i na tym będziemy jakby budować takie współodczuwanie, czyli coś jakby pewne porozumienie i to nam da jakby nową perspektywę, nowe otwarcie, to jest jedna sprawa, ale wydaje mi się, że to jakby sięgnięcie do takiego gruntu, do takiego punktu zero, czyli właśnie do tych takich podzielanych przez nasze ciała jakichś takich, prawda? Na poziomie ciała powinniśmy chyba nad tym pracować. To jest chyba taka droga, która jest o tyle sensowna, że ona jakby trochę redukuje te wszystkie napięcia, które gdzieś nawet się tutaj ujawniły między nami. Okej, tyle może. Czy czujecie państwo potrzebę odczarowania węgla, zdjęcia z węgla
hejtu, społecznego hejtu. To jest właśnie to pytanie o węgiel przyszłości. To może ja nawiążę też do pani wypowiedzi wcześniejszej. Chyba zostałam źle zrozumiana. To znaczy krytyka kultury również galopuje. Ona się zmienia. Zmieniają się wartości, wobec których chcemy oceniać przeszłość. Zmieniają się narzędzia, zmienia się język, którym rozmawiamy. Nie tylko o tym, co dzisiaj można obserwować w salach wystawowych, ale także o tym, jak rozumiemy naszą przeszłość. I tutaj na przykład znowu ten zdrowie jako pewien bardzo ważny aspekt, przez który chcemy patrzeć na to, co się działo w przeszłości, jest znakomitym przykładem. Bo cała krytyka, no nie wiem, feministyczna, kobieca, tak? Ona prowadziła takie wątki, które wcześniej w ogóle do rozmowy o zjawiskach takich jak ciężki przemysł nigdy nie mogłyby być stosowane, a dzisiaj są. A więc ta inna rozmowa o karbonie, tak? Ona się toczy. Być może czekamy jeszcze na jakieś kluczowe prace, teksty, opracowania, które z tych nowych punktów widzenia pokazałyby nam ciekawie różne zjawiska, które generuje istnienie długiej historii wydobycia węgla i wykorzystania ich w ludzkiej cywilizacji, ale to nie znaczy, że one się nie pojawią. To znaczy, wydaje mi się, że tutaj duża rola Uniwersytetu Śląskiego, takich instytucji jak właśnie muzeum czy akademia, po to, żeby zachęcać do tego, żeby właśnie tę historię na nowo opisać. No, jakaś antropologia węgla by się przydała, co? Tak myślę. Humanistyka węgla. Jeśli mogę... Ja oczywiście cały czas jestem historykiem, nie zajmuję się tak naprawdę kulturą, sztuką w taki sposób jak państwo, zupełnie mam inne podejście, natomiast dla mnie to określenie Asnyka, lecz nie depczcie świętości ołtarzy, choćbyście mieli doskonalsze wznieść. To jest coś, co zawsze gdzieś tam we mnie jest i jest mocne. Jak dla historyka to jest ważne, żeby tą przeszłość opisywać i ją pokazywać. Natomiast ja mam też ten sam problem, że ja nigdy nie chciałbym się obudzić jako historyk w takiej przestrzeni, kiedy ja nagle powiem, że ja nie mam źródeł. Proszę Państwa, to jest dla mnie katastrofa. Czy ja nie mam zebranych relacji tych osób, którzy pracowali na kopalniach. Kopalnia Wujek aktualnie jest powoli wygaszana. Już przeróbka zniknęła. Za niedługo tak naprawdę ta kopalnia zniknie w przestrzeni miasta Katowic i historie tych ludzi są też ważne, aby pokazać w przyszłości to, na czym to powstało. Bo tak naprawdę cokolwiek zrobimy, jakakolwiek będzie przyszłość świetlana, uda nam się, będzie super, to i tak musimy kiedyś wrócić i powiedzieć, słuchajcie, wybudowaliśmy to na tym. Od tego zaczynaliśmy, to jest ten temat minimum ten zero. I wydaje mi się, że dla mnie osobiście jest to bardzo ważne. Pani pytała też o karbon w kontekście przed chwilką Odczarowywania węgla i zdejmowania z niego takiego odium, zdejmowania nienawiści z węgla, która no, teraz na chwilę ustała, ponieważ zmieniliśmy zainteresowania w ostatnich miesiącach, nagle, niespodziewanie, ale cały czas był hejt przeciwko węglowi. Ja jestem przy głosie, więc pozwolę sobie też nawiązać do tego hutnictwa, bo to jest też bardzo ważne. Ja od kilku lat obserwowałem wśród górników tak naprawdę taki delikatny, nie powiedziałbym wstyd, ale coś było z tym węglem, że oni go wydobywają. Znaczy pojawiał się gdzieś na takich, te karczmy nie były takie jak trzeba, tak? To wszystko nie było, coś się działo takiego dziwnego w tej przestrzeni. I to właśnie jest o tym, o czym mówimy. Czyli ten wstyd zaczął się już tam, na tym etapie. Natomiast oni cały czas oczywiście zadają pytanie techniczne, tak? Co dalej i jaka jest przyszłość? Znaczy mi się wydaje, że nie będziemy w stanie wybudować żadnej przyszłości i przestać się wstydzić węgla, jeżeli my nie pozwolimy sobie, my Ślązacy, na przeżycie, uporządkowanie wstydu z przeszłości. Wstyd jest kategorią, o której tutaj trzeba mówić non-stop. Jakby to jest coś, z czego się wyzwalamy. To jest coś, co zrzucamy z siebie przez całe pokolenia. Wydaje mi się, że właśnie moje pokolenie, to urodzone w latach 80., 70., 80., wykonuje tutaj ogromną pracę. I jakby bez przerycia się, że takiej kopalnianej po prostu terminologii użyję, bez przekopania się przez te chodniki, pokłady wstydu za to, kim jesteśmy, kim byliśmy, co nas spotkało, nie wiem, skąd przychodzimy, dokąd zmierzamy, bez przerycia tego wstydu, który teraz się też nam jakoś właśnie wrzuca, tak? W sensie wstyd za węgiel, który jest no źródłem po prostu całego zła świata, tak? Antropocen się jakby bierze z węgla, bierze się właśnie z tej eksploatacji, dekarbonizacja jako taki fetysz. Znaczy, my musimy sobie poradzić z przeszłością. Mówię to jakby będąc głęboko świadomą swojego własnego wstydu półślązaczką.
że jakby bez tej bazy nie zrobimy żadnej nadbudowy, więc jakby dlatego tak uparcie zwracam się ku przeszłości, bo ona jest nieuporządkowana, ona jest niejasna dla nas, ona jest pełna jeszcze wyzwań, ponieważ nie dało się wcześniej, może nie wiem, nie byliśmy gotowi na to. Teraz chyba zaczynamy być i po prostu langsam, po kolei. Ja myślę, że też wielu historyków też tego pokolenia, bo jesteśmy w podobnym, my już sobie poradziliśmy. Znaczy daliśmy sobie radę, mamy do tego dystans, patrzymy na to spokojnie. Oczywiście tak, my bronimy pewnych elementów, takich, wie pani, dla nas, dla historyków ważnych, tej pamięci, tej przestrzeni, bo to jest coś dla nas ogromnie istotnego, ale mamy do tego dystans, bo opisujemy po prostu pewną przestrzeń i ludzi i to po prostu pokazujemy. Takie jest nasze zadanie, tak jak zadanie ludzi związanych z malarstwem jest tworzenie obrazów, z fotografią, robienie zdjęć. Każdy ma swoją pracę do wykonania. Chodzi o to, aby po prostu do tego podejść też z pewnym dystansem czasem i pokazać coś może nieosiągalne dla innych, aby oni coś zrozumieli i żeby też się pozbyli tego, o czym pani mówi. No cóż, to ja w takiej sytuacji, na takie słowa polecę Państwu skupienie się na tej tu ścianie, której w sąsiedztwie siedzimy. Tu wyświetlane są teksty poetyckie, między innymi Grzegorza Hajnderka, które zostały stworzone w tym roku i może dla naszej dyskusji też będzie pomocny to taki kontekst szerszy, bo rozmawiamy oczywiście lokalnie i to jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast rozmawiamy w Polsce, która jest jednak osadzona na planecie Ziemia, na której dzieją się rozmaite zdarzenia polityczne i ekonomiczne. Wojna uruchomiła zupełnie inną narrację dotyczącą paliw kopalnych. To jest coś, o czym już żeśmy wspomnieli, ale też musimy pamiętać o tym, że te zjawiska, o których my tutaj rozmawiamy, one jednak są w siatce bardzo złożonych procesów, które zachodzą na całym świecie. I to przywołanie kultur węglowych z innych krajów to jest oczywiście jedna bardzo ważna sytuacja, ale ten kontekst, w którym wszyscy jesteśmy zanurzeni, bez względu na to, czy jesteśmy z kultury, czy jesteśmy z jakichś innych branż, powoduje, że nasz sposób rozumienia tego problemu, jakim tutaj akurat konkretnie jest węgiel, on się zmienia. To jest jakby bardzo ważne. Jest dla mnie w rozmowie o tej bardzo trudnej kwestii taka dynamika, której wszyscy podlegamy i która jest niestety nie wewnątrz sterowna. To znaczy nie jesteśmy jedynymi podmiotami, które decydują o tym, w jaki sposób się myśli, czuje i rozmawia o energii, o źródłach energii, o energii odnawialnej i o tradycyjnych źródłach energii, czyli o paliwach kopalnych. Także tutaj taki mały przypis, żeby nas też usprawiedliwić, czy dać nam jakieś takie większe pole. Muszę też powiedzieć dla naszej dyskusji, jest to kompletny przypis, coś co wprowadzam raczej jako informację dodatkową. Mianowicie słyszałam o takich eksperymentach prowadzonych w różnych ośrodkach akademickich, ale jesteśmy na Festiwalu Nauki, więc możemy sobie o tym porozmawiać, w których na temat przyszłości i tworzenia strategii przyszłości brać mogły tylko te osoby, które dożyją do tego roku, którego perspektywa określona jest w badaniu. Czyli jeżeli tworzymy strategię do roku 2050, to na pewno nie będą mogły brać w tych pracach i podejmować decyzje osoby starsze niż 50 lat. Ja bym chciała zobaczyć taki eksperyment tutaj. Może ktoś by się odważył, może na uniwersytecie, a może u was na ASP. Jak by wyglądała przyszłość tego regionu, przyszłość Śląska, gdyby, wymyślmy sobie takie władze, w których nie ma nikogo starszego niż 50 lat. Co by się wydarzyło? I to jest oczywiście to jest spekulatywny projekt, ale według mnie ciekawy, warto by go podjąć. Ciekawa jestem, czy prawodawcy, autorzy na przykład PEP 2040 również brali pod uwagę takie kryterium generacyjne. Obawiam się, że powinni. nie. To znaczy nie można decydować o życiu ludzi, którzy po prostu będą żyć w przyszłości, w której my nie doświadczymy, której my nie dożyjemy konsekwencji swoich własnych decyzji.
Ale myślę również, że w Polsce jednak mało jest takich projektów wychylonych w przyszłość i to jest duża przywara naszej kultury ogólnej, nie tylko tej takiej kultury, wiecie, duchowej, że my bardzo słabo projektujemy, bardzo mało patrzymy w przyszłość. My jesteśmy bardzo jednak chwilowi tutaj. Czy chronosocjologia polska pokazuje, że raczej Polacy są nakierowani bardzo wstecz, bardzo patrzą jakby w historię? No tutaj rzeczywiście historia królową nauk, tak. Historycy są u władzy. Jest mi bardzo przykro, naprawdę. Historycy rządzą Polską od wielu dekad i tak naprawdę nic dziwnego, że historia jest najważniejszym punktem odniesienia. Jakby oczywiście jest ważnym punktem odniesienia, tak, ja też zajmuję się historią, ale zgadzam się bardzo z tobą i często nad tym ubolewam w różnych swoich tekstach jakichś tam publicystycznych, że takie niewielkie otwarcie na tę przyszłość jest. No ale być może po prostu my też jako społeczeństwo, które chociażby przez 123 lata nie miało swojej państwowości i musiało się uporać z tym, jakby te różne obciążenia, które my mamy, być może tak nas w tę przeszłość wychylają po prostu. Znaczy my po prostu mamy jeszcze dużo bałaganu, jakiegoś takiego do uporządkowania i to są jakieś ogromnie powolne procesy pełne jakiejś tam wewnętrznej inercji. Może dlatego. Teraz chciałabym, żebyśmy się podzielili. Mówiliśmy bardzo takim wspólnym głosem, a teraz chciałabym, żebyśmy się podzielili i żeby każdy z Państwa opowiedział o możliwościach swojej kultury, tak to nazwać, znaczy literatury, sztuki, kuratorstwa, bycia kuratorką, kuratorem sztuki, historii i tego, jakie możliwości, jakie języki, bo one są jednak w swoich warstwach różne. To są różne media, prawda? Dają te kultury i dają te sztuki opowiadaniu o węglu i o energii przyszłości. Tak? To jest szczególnie ważne, myślę, dla naszych słuchaczy i dla tej debaty w przyszłości, żeby jednak spróbować pokazać ograniczenia i szalone możliwości tych różnych języków, bo Państwo reprezentujecie różne media i różne języki. To ja może zacznę, ponieważ to jest jakaś taka część mojej misji, tak to czytam. Wydaje mi się, że w moim polu, ale właśnie tutaj o polu powiem jako punkt wyjścia będzie pole, bo to sztuka, jak Państwo wiecie, bardzo dobrze się mieści w określonym polu, kiedy jest wzmacniana przez pewne mechanizmy, procesy, instytucje. Jest taka właśnie white cube'owa i tak dalej, jakby wyizolowana z rzeczywistości, jest częścią jakichś takich właśnie dziwnych procesów. Ale sztuka może być również bardzo skutecznym narzędziem oddziaływania w momencie, kiedy to pole przekracza. To jest bardzo ryzykowne i myślę, że uczymy się tego i w Polsce chyba jeszcze funkcjonuje, ale moglibyśmy sobie wyobrażać, że będzie funkcjonowało dużo mocniej i oddziaływało dużo mocniej. I sztuka ma takie narzędzia, żeby wprowadzać do debaty publicznej jakby rzeczy trudne, niewygodne. Ja w to głęboko wierzę i my staramy się to robić. Takim przykładem był ostatnio ten projekt Temat Rzeka. No i tak sobie pomyślałem, że mając nawet opierając się na własnym doświadczeniu, własnych praktyk, wywoływanie tego tematu z każdego punktu, to znaczy czy z pola sztuki, czy w dyskusji jakiejś akademickiej, nie ma takiej siły, jak w momencie, kiedy te dwie wartości, czy te dwa obszary połączymy. No nie przypominam sobie ostatnio w tutaj dyskusji równie szerokiej wokół jakiegoś tematu, problemu, które by gdzieś było wyprowadzone ze sztuki, równie mocnego jak w przypadku tego tematu rzeka, prawda? I dlatego to jakby budzi taką nadzieję, stąd też tu jesteśmy dzisiaj i rozmawiamy o tym węglu, bo wydaje mi się, że my możemy jakby zrobić taki out of the box, możemy jakby zdestabilizować trochę pewną taką sytuację komfortową, takiego odbioru, nie wiem, z lampką wina, prawda? Także mi się wydaje, że
my też musimy dokonać jakby pewnej zmiany sposobu wypowiedzi, no bo to już nie jest ta przestrzeń taka sterylna jakiegoś laboratorium, do którego się przyzwyczailiśmy. To ja opowiem ze swojej perspektywy, a moimi polami zainteresowania głównie jest architektura, kwestie miejskie i sztuka przestrzeni publicznej. I muszę powiedzieć, że tutaj naprawdę bardzo wiele się dzieje, jeśli chodzi o taką spójność wiedzy o tym, jaki jest aktualny stan wiedzy, jakie są aktualne dyskursy naukowe, do aplikowania ich w praktykę kuratorską i wielu znakomitych moich kolegów, koleżanek potrafi świetnie po prostu pracować z przestrzenią publiczną, z artystami, artystkami po to, żeby włączać tam różnego rodzaju tematy i tutaj już nie tylko do węgla, ale też mówię o naszej wiedzy, o konieczności ekologizacji naszej dyskusji i większego zwrócenia się w kierunku przyszłości, wymyślania scenariuszy przyszłości. Powiem o jednym projekcie, który w tej chwili rozpoczynamy, który odnosi się bezpośrednio do kwestii, o której Grzegorz wspomniał. A mianowicie będziemy wymyślać świat po komfortocenie. Komfortocen to jest taki termin wprowadzony przez Daniela Barbera, który jest architektem i który zaproponował, żeby zacząć już teraz myśleć o świecie, w którym będzie wiele rozwiązań nam niedostępnych, takich jak klimatyzacja, takich jak autonomiczne budynki, w których wszystko jest regulowane za pomocą energii elektrycznej. Wskazał na to, że budynki wręcz były doposażane bardzo bogato w różnego rodzaju urządzenia wspomagające wewnętrzny klimat, z tego powodu, że to też napędzało gospodarkę po II wojnie światowej, a więc całe budownictwo jest tak jakby do przeprojektowania. Nie tylko architektura rozumiana jako pewna sztuka, ale także sam sposób konstruowania i korzystania z architektury. Kiedy poruszamy się po mieście, po waszych miastach, zwróćcie proszę uwagę na to, jak wiele jest takich budynków, które mają szklane tafle fasad, które są absolutnie nie tylko nieekologiczne, ale także ich użytkowanie w świecie, w którym nie ma energii elektrycznej, bądź jest na przykład reglamentowana, tak jak się to w tej chwili dzieje w ogarniętej tą okropną wojną Ukrainie. Wyobraźcie sobie ten świat, w którym nie ma prądu. I to jest taka bardzo konsekwencja konkretna, która nie jest hipotetyczna, tylko w tej chwili ją niestety obserwujemy na zdjęciach z Ukrainy. Gdzie jest internet? Gdzie jest cała twórczość i kreatywność, która jest oparta na energii elektrycznej, czyli na węglu? Rafinerie płoną, prawda? No gdzie to w ogóle, jak będziemy sobie radzić? I Barber nas namawia do tego, żebyśmy naszą wyobraźnię w tej chwili, a także rozwiązania praktyczne, i to jest bardzo ważne, bo tutaj nie wystarczy sama sztuka i to jest taki piękny moment, w którym sama kultura sobie nie poradzi. Musi współpracować z nauką i z biznesem, z przedsiębiorczością, po to, żeby wymyślać skuteczne sposoby wychodzenia z tego, co nas zbliża coraz bardziej do katastrofy, może nie tylko rozumianej jako po prostu wykorzystanie do cna wszystkich zasobów naturalnych, ale także braku rezyliencji, braku odporności na moment kryzysu. Niech będzie ten blackout, no z jakiegoś powodu, nie wiem, no hakerzy włamują się do systemów ochrony czegoś tam i nagle ten kraj zostaje bez prądu. I co się dalej dzieje? Mamy na to scenariusz? Ktoś wie? Ktoś słyszał? Te scenariusze potrafi świetnie pisać kultura, są powieści, tak, ale nie po polsku. Ale właśnie chciałabym podkreślić, że kultura tu potrzebuje wsparcia, kultura tu potrzebuje interdyscyplinarnych projektów, mądrych działań, które byłyby wspierane nie tylko siłą oddolnej energii, nie tylko siłą zainteresowań osób w to zaangażowanych. Tak jak wczoraj tutaj była rewelacyjna prezentacja autorów fotografii dokumentujących ostatnie 30 lat przemian na Śląsku i ich pracę można oglądać tutaj w tym boksie koło państwa. To po prostu w ten sposób nie pojedzie.
Możemy sobie sortować plastik, ale systemów odporności na tak głębokie kryzysy, które pozbawiają komfortu, a też mogą być przyczyną dużych niepokojów społecznych, to nie zdarzy się oddolnie, w ten sposób to nie podziała. Zresztą przypominam Państwu, że w tym roku miały miejsce poważne wybuchy, zamieszek, demonstracje w Libii. Właśnie po reglamentacji prądu, który spowodował, że klimatyzacją mogli się cieszyć tylko najbogatsi i uprzywilejowani. I proszę bardzo, mamy scenariusz na poważne niepokoje i zamieszki, w których wbrew pozorom główną rolę odgrywa paliwo. Aniu? Ja mogę tylko dodać tyle, że jeżeli idzie o moją działkę, o literaturę, no to my po prostu musimy zacząć to wszystko wymyślać. Musimy dawać Państwu paliwo dla Waszej wyobraźni. Przypomniałaś książkę Blackout. Polecam Państwu tę książkę, wydana po polsku przez WAB zresztą. Świetna historia tego, co się dzieje, gdy zabraknie prądu. Do mnie bardzo przemawiała przede wszystkim, do dzisiaj to pamiętam, scena, kiedy przestają działać elektryczne dojarki krów. To też na przykład to w ogóle naprawdę niesamowita jest wyobraźnia autora tej książki, który pokazuje krok po kroku, jak wszystko się rozpada i gaśnie. Więc naszą rolą jest wymyślać, tworzyć, pobudzać naszą wspólną wyobraźnię i to możemy robić i mam nadzieję, że będziemy to robić coraz lepiej. Oczywiście pozostaje pytanie o książkę jako o przedmiot i o to, co ona robi, jak ona niszczy. Z jednego drzewa jesteśmy w stanie zrobić 60 książek o średniej objętości. Natomiast czytniki też nie są rewelacyjnym rozwiązaniem, ponieważ ich ślad węglowy wcale nie jest taki mały. Czy znajdziemy jakieś jeszcze bardziej alternatywne wyjście z tej sytuacji? Nie wiem, ale na pewno branża wydawnicza nie jest branżą ekologiczną w żadnej mierze, mimo iż na przykład my korzystamy z drukarni papierów, które mają specjalne certyfikaty FSC, które są takimi ekologicznymi, ale to niestety jest absolutnie niewystarczające. Już sam transport tych książek, czy transport czytników, które właściwie wszystkie robione są w Chinach. Wybierzcie, co wolicie. Jak wolicie zabijać świat? Może trzeba chodzić do bibliotek po prostu, korzystać z zasobów, które już są. Decyd. Panie Robercie. Zamyśliłem się nad pisaniem kolejnej książki, ale to rzeczywiście... Proszę Państwa, nie, ja jako historyk, ja może do tego po części wrócę, ale podsumuję też moją wypowiedź. Proszę Państwa, z historią dzisiaj jest tak, że historia to nie jest tylko właśnie jest nauczycielką życia i koniec. Czyli dajemy podręcznik, uczymy się, co mamy się nauczyć i trafiamy do tego za 40 lat przy okazji, gdy jesteśmy na emeryturze i chcemy coś przeczytać. Znaczy naszą rolą, tak osobiście swoją traktuję, jest to, aby jednak mimo wszystko społeczeństwo wychowywać. Znaczy tak, czyli przez opowiedzenie historii pokazać im, że mają być co? Odpowiedzialni. Czyli to młode pokolenie ma być odpowiedzialne i to pokolenie, co robi? Także tworzy historię. Oni muszą mieć tą świadomość. To jest podstawowa rzecz, którą robimy u siebie. Dajmy im pewne narzędzia i pokazujemy. Teraz jest wasza kolej. To jest wasza droga. Zróbcie, co możecie. Bądźcie naukowcami, twórzcie nowe technologie, wytwarzajcie paliwo, prąd w taki sposób, żeby ono było ekologiczne. Chcecie tego, zróbcie to. Ale to wy musicie zrobić. Przepraszam, to nie jest też tak, że właśnie dlatego ten rok, 2050, to nikt za nich tego nie zrobi. Oni muszą to wykonać. To jest też ciężka praca. I uświadomienie im, że oprócz wolności idzie za tym także odpowiedzialność, jest bardzo istotne dla naszej placówki, dla naszej instytucji. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Nasz czas powoli dobiega końca. Nasz czas powoli dobiega końca. Mnie się bardzo podoba inna puenta, czyli koniec węgla w Niemczech i rok 2018 i te ogromne, może mało ekologiczne i z dużym śladem węglowym, ale mimo wszystko bardzo okazałe wystawy na koniec węgla, które stały się taką sumą, prawda, kulturową. Tam była i przeszłość, i teraźniejszość, i przyszłość.
ale one absolutnie nie były robione oddolnie. Tak jak powiedziała pani Bogna, nie ma mowy, tego nie udźwigniemy. Nie możemy cały czas harować charytatywnie w kulturze. To musi zostać pomyślone daleko do przodu i tego mi najbardziej właśnie w naszej dekarbonizującej się niezwykle słabo kulturze brakuje, że nie wymyśliliśmy jeszcze tego projektu, jak skończymy z węglem. A tego się nie wymyśli w miesiąc, prawda? Więc po tej debacie musimy się wziąć do pracy. Jeszcze bardziej. Dobrze. Czy jeszcze słowo na koniec dla naszych gości? Słowo na zupełny koniec? To dziękuję bardzo w takim razie Państwu. Ogromnie dziękuję. Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy za Wielkie brawa. zaproszenie.